In s'ìsula de Sardigna nc'est sempri istada una spiritualidadi forti, de su cultu de sa Dea Mama a is menhir, de is tumbas de is gigantis a s'adoratzioni de s'àcua in is putzus sacrus, de su cultu de is antenaus cun is modellinus de nuraxi a su santuàriu de Monti Prama. Is medas pòpulus chi ci funt passaus ant cunditzionau non feti sa cultura e is usàntzias, ma fintzas sa spiritualidai e sa fidi. Po fai un'esèmpiu craru, castiaus su tempru de Antas, in localidai de Frùmini Majori, in su sud-ovest de s'ìsula. Custa est una ricostrutzioni de su tempru, comenti depiat essi in època romana. Ma sa localidadi de Antas is sardus dd'abitànt de s'època nuràgica e ddui teniant unu villàgiu, una necròpoli e una ruta innui eus agatau ainas chi faint pentzai a su cultu de s'àcua. Su tempru ndi dd'iant pesau is cartaginesus e a pustis is romanus dd'iant torrau a fraigai in su tempus de s'imperadori Augusto. S'imperadori Caracalla dd'iat fatu restaurai intre su duxentusetrexi e su duxentudixaseti dopu Cristu e in sa parti de pitzus ddu iat fatu ponni un'iscrita cun su nòmini de sa divinidai chi su tempru ddi fuat dedicau, su Sardus Pater Babbai. Su Sardus Pater fuat sa divinidadi prus importanti de sa Sardigna, su babbu de totu is sardus. Babbai fuat su nòmini suu in època nuràgica, difatis babbai est su fueddu antigu po narri babbu. E duncas, a intru de su tempru de Antas s'agatat un'istàtua de su Sardus Pater arta tres metrus. A dolu mannu, s'istàtua non s'est allogada fintzas a oi e po isciri comenti fuat su Sardus Pater depeus chistionai de una moneta, custa. In Sardigna nd'eus agatau prus o mancu duxentus, dd'iat fata coniai Augusto facias a s'annu trinta ananti de Cristu. In custa moneta, a una parti ddu est sa faci de Marcus Attius Balbus, chi fuat su nonnu de Augusto e guvernadori de sa Sardigna in su cincuantanoi ananti de Cristu. In s'atra parti ddu est scritu Sardus Pater e ddu est unu personàgiu a braba longa, in conca unu capeddu cun pinnas e una lància in sa pala. Aici duncas depiat essi sa divinidai de su sardu antigu. Teniant atrus deus puru. chi 'eniant de su mundu gregu-romanu comente Giove, Giunone e Esculapio, o de su mundu egitzianu comente Iside. Sa religioni est una prova de s'ammisturu intre culturas e usàntzias diferentis e candu est arribau su cristianèsimu in Sardigna is cosas funt sighias a cambiai. Comenti eus giai studiau in su libru 'e istòria, A pustis de sa morti de Gesùs sa fidi noa iat incumentzau a si spraxi in totu Roma e is imperadoris chi teniant divinidadis paganas persighiant is cristianus, ddus cundennànt a is traballus fortzaus, ddus mandànt in esìliu a largu de Roma, in Sardigna, a isgavai in is minieras. Custa cundenna si tzerriàt damnatio ad metalla. Ma intantis, agatendusì in Sardigna, Custus cristianus iant trasmìtiu is imparus de Gesùs a is sardus. Aici etotu iant fatu is ebreus, chi biviant in s'ìsula nostra in is tzitadis de Càrales, de Tharros e Forum Traiani. Unus cantu de issus si fuant cunvèrtius a su cristianèsimu e si fuant fatus nùntzius de sa religioni noa, faendi-dda connòsciri in Sardigna. Non si ndi depeus scaresci ca in cussu tempus s'ìsula s'agatàt pròpriu in su centru de is filadas comercialis chi truessànt su Mediterràneu. Po cussu fuat fàcili po is sardus a connòsciri e intrari in cuntatu cun totu is novidadis chi nasciant peri is terras de s'imperu. Spaciada s'època de Roma e arruta sa potèntzia, medas sardus fuant giai cunvèrtius a su cristianèsimu. Antzis, medas sardus Si fuant fatus testimòngius de custa fidi e fuant diventaus màrtiris in su tempus de is persecutzionis. Sant'Efisi, Santu Aìngiu, Sant'Antiogu, Sant'Arega fuant màrtiris sardus chi sa Crèsia at fatu santus. Oi Sant'Antiogu est su patronu de sa Sardigna segundu sa religioni cristiana. Nant ca fuat arribbau de su Mediu Orienti mandau in esiliu in Sardigna, cundennau a treballai in is minieras de prumu in Sulci e fintzas in Cabesusu. In s'ìsula iat cunvèrtiu genti meda a sa religioni cristiana e s'ìsula de Sant'Antiogu pigat su nòmini suu.